les 3 filles du roi regagnent le palais. La rosée humecte les hautes herbes, et le bas de leur robe est tout humide. Elles avancent et elles croisent des hommes, des femmes avec des flambeaux. Ils se dirigent vers la petite forêt en contrebas. Des rires, des cris, des chants. Elles hâtent le pas, elles arrivent aux portes de la citadelle, grande ouverte. Pas un seul garde, et sur le sol, une coupe ébréchée dans une flaque de vin. Elles appellent, personne. Alors les 3 sœurs s'arc-boutent et ferment les portes de la citadelle. Elles se réfugient au palais, dans leurs appartements au premier étage. Elles tendent des tissus foncés aux fenêtres, allument les lampes à huile, s'installent à leur métier à tisser. Mes sœurs, restons ici, à l'écart de toute cette folie, tissons, et pour passer le temps à l'abri dans cette douce pénombre, racontons-nous des histoires. Mes sœurs, les mots qui me viennent en tête et à la bouche sont étranges, et il n'y a qu'eux qui résonnent dans ma tête. Quelle est cette odeur de terre mouillée après la pluie? Sur les métiers à tisser, une petite vrille, une vigne. Elle se déploie, écarte les fils, défait l'ouvrage. Et le long du métier, du vin coule. Mes sœurs, tout est si sombre. Je ne sais ce qui m'arrive, ma tête, tout résonne. Un taureau, un cerf, une panthère, ils arpentent la chambre. Elle court, elle pousse de petits cris aigus, un souffle d'air, une issue. Elle se précipite par la fenêtre, elle saute, elle tombe et elle vole dans l'air chaud. Et leur vol erratique est comme aiguillé par une force étrange. Des ailes translucides, des minuscules silhouettes. Elles frôlent l'eau de la rivière, happent les petites créatures, s'accroustillent entre leurs dents pointues. Quand le ciel s'éclaircit, elles se réfugient dans le creux d'un grand bouleau. Accrochées par leurs pattes griffues, la tête en bas. 3 chauves-souris, blotties l'une contre l'autre. Le soir, nous nous retrouvons. Nous nous préparons. Ensemble, nous mâchons les feuilles de lierre. Nous avalons la sève amère et le jus rougeâtre coule le long de nos museaux. Nos peaux, couvertes d'une douce fourrure rousse, se soulèvent au rythme de notre respiration rapide. Nous grattons le sol de nos pattes, nos longues queues heurtent nos flancs. Nous bondissons dans la forêt. Une douce sueur de musc nous accompagne partout. L'urine coule le long de nos pattes, imprègne la terre de son odeur suave. Et nous grattons le sol, nous sautons, nous bondissons. Qu'il est bon de se rouler sur le sol, rassasié, le ventre plein, le goût de la chair fraîche dans la bouche. De la bouche de la dame des montagnes, il y a un chointement, un chuchotement. Le jeune chasseur
tombe au sol, ses jambes tremblent comme prises de convulsions. Elle se couvre d'une fourrure brun doré, sa tête devient lourde, sa pomme d'Adam monte et descend à toute allure dans sa gorge. Mon cœur bat comme si une main féroce le serrait dans sa poigne. Un son sort de ma bouche, rauque, il se résonne jusqu'aux montagnes. Le cerf court dans la forêt. Les chiens courent derrière lui. Le cerf trébuche juste au bord du lac. Les chiens se précipitent, le mordent aux jambes, aux pattes. Et le cerf distingue son reflet dans l'eau, une énorme tête, un mufle aux narines élargies, des bois énormes avec des lambeaux de peau qui pendent. Et les chiens mordent, déchirent. De grosses larmes odorantes coulent dans la fourrure douce du cerf.